Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name. Inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. The lose in Yul Edochie household. Yul Edochie lost his first son to the cold hands of death. It has not been easy for the Edochie family. All the Edochie family are at shock. This one shock them. This one move them from the ground. Because according to Josephine Edochie, she said they have never ever experienced such a thing in their family. This is the first time they are experiencing mother burying a child. Hey, there are questions to be asked. This Lynch Edochie have come out to tell the parents that he cannot let his nephew death go just like that. According to Lynch Edochie, he said these all things have been coming through dreams for him, but he never knew that it is going to be his nephew. He never took it that serious. He just thought that maybe it's just a dream. According to him, he said that this time around, they are going to go deep down to know the reason and what happened to Kam Kam. Oh, their lovely Kam Kam don go like that. Kam Kam just go. Kam Kam, why you no pity May Edochie? You for pity May Edochie. She don go through a lot. You for struggle. You for fight them. Oh God, this is so painful. It's so painful, fans. It's so painful. Right now, Lynch Edochie say he no gree o. My people, Lynch Edochie say he no gree. Say they must go to the end, the root of this matter. According to Lynch Edochie, he say the thing, they see the vision one kind, but e no clear. He no know say na this kind thing wan happen. He say one day he even go to his Instagram page and he posted this thing. He just post am according to the way him body take do am. But he no know say na wetin wan really happen. So my people, let's read what Lynch Edochie posted. Na wa o, polygamous house. This is what Lynch Edochie wrote o. He said, "They may damage your pride or even break your heart, but never give them the power to crush your spirit." This is what Lynch Edochie wrote. But the poor man no know say na him nephew na the arrow wan go meet. According to the Edochie family right now, they are suspecting that this arrow was thrown to God knows whom that went to hit Kamsi. According to them o, they say Kam Kam na pikin wey be say e no dey talk, very gentle child, e no dey find trouble. Even if you offend am, e dey laugh. So why Kam? Why be say na Kam Kam now they go throw this arrow meet? So right now, Lynch Edochie don vex. This man don provoke. He don provoke. Let Yul Edochie know say this time around, if you can't stand as a man, we will let you know that in our family, we are all boys, only one girl. And we will let whosoever that have come to place this tragedy in our family to know say men dey the house. We have the voice of men talking in this house. We have been quiet doesn't mean we are fools. This time, Lynch Edochie said they are going to go deep, be it spiritual, be it physical, be it tradition. Was wherever this arrow came from, they want to know the roots. They can't just come and take the life of his nephew that is just 16 years, that just celebrated his 16 years old birthday in January. This little boy just went like that. No sickness, nothing. He has nothing on him. This boy no dey sick. He no get headache. He no say belle dey pain am. He no complain of nothing. He did his homework. He did it. He read because they get exam. This boy read, read, read. The next day after exam, make I go play with my friends. Na so e take fall for ground. So Edochie family, now they know that spiritual battle dey throw arrow for una house. Na wa o. It is very painful that e have to arrive to this time before una need to know say una go get up. So according to Lynch Edochie o, he say nephew cannot go like that. Never will it happen. Like they will make the people that did it to know that this is A family where men talk. Hey, Lish Edochie don provoke o. My people, e reach to provoke. Even if na anybody at all must provoke. Nothing do this boy. The handwriting is clear now. Handwriting clear. Make people no try to dey cover up. I no like that one. That one dey vex me. Make people dey try to cover up, say make dem no suspect one, suspect one. This problem is all polygamous problem. Abeg. Pikin wey grow come reach 16 years, nothing do am. Na when the papa come out for social media, call the polygamy, polygamy, na hand go arrow wey dem no say, wey the poor boy, wey dem send go give another person, go hit am. Eh? No be me talk am o, it's the family that said it. They say the arrow can never be for Calm Calm because e too quiet. They say e no dey talk. They say he's a very quiet boy. So why him? Because they see am say this one na quiet. This one na quiet. Or maybe according to the family, the arrow was sent to another person, but e no go. Now dem send am go give Calm Calm, poor Calm Calm. So right now, Edochie family lynch Edochie. E say anybody at all, when e dey responsible, make e wait for them. Like they will not take this because this is not of their family. So make anybody not just think say it's natural. The Edochie family have made people to know that the death is not natural because it has never happened. Their mama no bury anybody. Their papa no bury anybody. All of them, as their mama take born, dem dey complete. They never ever hear say one of the grand pikin, na so something happen to am. So why now? Why now that this polygamy dey reign for hot for all social media? Na now this kind tragedy come dey happen for their family. So my people, this world is wicked, really wicked. An innocent boy, when he sit down for his own, he no know anything. Na dey carry arrow go hit am gboa. Come let us know say he play ball, na he fall die. Tell the story to the gods. So my people, make I end this video here o, because Edochie family, they are not in the mood of laughing this time. They are not in the mood of playing with anybody this time. Their mood right now na to see to the end of this matter and to know the reason wey make Calm Calm fall for where e for dey play ball and where that arrow for dey come. One, they are taking it that it's not natural, that Calm Calm death is not natural. That is what the Edochie family is saying. Lynch Edochie have said that he will go to the last. Hey God, I beg o, cover yourself with the blood of Jesus, because all these frustrated people wey dey desperate, they can do and not do. I cover you with the blood of Jesus, make their hand no meet you. But make una go deep down because of Calm Calm, and Calm Calm will surely fight for himself. Calm Calm go fight for himself. I will see you guys in my next video. Please, please leave your comments. Always leave comments so that all this talk wey we dey talk so, we go know say we dey relate together. Make una leave comments. If wetin Lynch Edochie talk right now is right, or maybe is wrong, maybe he went too far, you can leave your comment in the comment section so that we can gather and talk about it more. See you guys in my next video. Bye bye.